Hey, ciao ensemen! Oz ist uns cul Minisguard co ai Future, ina exposiziun davart il futur, davart il vos futur. Che lessas te far al futur sco mastregn? Forse in emprendisadi ni era stibgir? Per calcins da vus oters schon dan dei cler e per oters pipac. Co ai Future catets a Gate, co vegnan numnadamain presentadas passa 150 professiuns dad 80 expositors. Tranter oter er da nox dad RTR Radio Televisiun Svizra Rumantscha. Co sono vegnits en invista scu ch'igl è dad esser giornalist. La fegnemira da Future è da mussar se che per emprendissadis datti co il Grischun e scu so ins scolar vinavant. Ins ha oz ina massa pussaivladads. El Grischun per exempel datti meglier d'otg plazzas d'emprendissadi mintg'onn. 2000 giuvens e giuvnas ein vegni uonn or da scola. Sche tgi che havess pli u meins avunda plazzas ein tschunschen plazzas buc vegnidas occupadas. Co vul dir, per quels mistregns ein buc anflauns tgi che leva far in emprendissadi. Las plazzas ch'els giuvens e las giuvnas eran buc incantai eran surtut plazzas sil baghetg, ella vendita, alla gastronomia sco per exempel cuschinier. Eu cred pervia da las uras da da lavur. Eu pudess metter avant che forsa nu lessan che far hozindi prüm ins forsa perche chi nu's gudogna usché bler in tschertas spartas e Forsa però che stan da luvrar durant sanda dumengia, io, io sai mo. Ei dat differents motivs daco che quels mistregns s'audan buc als preferi. Surtut luvrar sil baghetg sco per exempel sco miradur san quels giuvens e quellas giuvnas insumma buc metter avon. Eu nu savess perche ch'eu vess da far müdada, a mai nu plascha que neir na. Memma stregn. Veder che quel piuttost sche in job per buots quei ti uossa. A mintgin paran quels mistregns propi buc plascher, denton sto quei è buc. Quel mette gusts, auters fan più bien cun animals, auters fan più bien cun affons. Ed io tratg el job ch'ins in quei sto lu e fa spass, et schi ei schi ei buc il cas, sche ei quel buc cool. Ea, e zont cool cattan ils giuvenils di Grischun pi mument ils mastregns al social, ma er an la sanadad. Là emprend'ins per exaimpel, scu tar quella puppa co, che per organs oi co tot. Oha, i lasch che pi gugent. Ea, er per mastregns voglia mincha cas ti de di futur. Là dastgan giuvenils accompagner lur genitors durant in entir di. Entras quel emprendan igl er scu ch'igl è propa da luvrar en quel mastregn. Uscheia vainsa nox er da stier accompagner Anuk, scu ch'ella ho visito il seis bab al spital cantunal a Coira e Ryan, scu ch'el ho visito il seis bab alla Ems Chemia. Es co quello che ci vegn fatg or di granulat, quellas apparaturas. Computers ei bunamein dapertut, nu ch'ins va. Mo schocs vess el mintga gi dils dus babs buc esser pli differents. Tumorni, sc'ina schoc ina malsogna. Il bab dad Anuk ei miedi e pia stattan oz visetas dils pazients sil program dad els. Malgrad ch'ella sa schon ina massa dil job da siu bab, ei oz in di special. Aber io meist auch ein dretg cau, also cul bab ella combra, schei, combras, yeah. Il bab ha schon pliras ga survegniu visetas dad Anuk en sia plazza da lavur al spital cantunal. Ma propi e cun ils pazients astgava ella aunc mai. Ed aschi bia partiziun sco oz ha el aunc buviu. A massa partiziuns ei era Domat. Davent il svilup tochen il product final ha il bab giu da mussar ina massa. Per Ryan eisi numnadamein stau l'emprema ga cheu. Perché c'è poco betg uscì pir agnuc senza dumandar. A quei che l'ha astgau veser ha fascinau. Mo lu propi in gi fa il job da siu bab che meina partiziuns sco quella cheu, nu ch'ei produceschan plastic, fuss nuot per el. Cun las maschinas è tot schon einfach ein star ent il Beruf ist betg bel. En spital ei aunc buc schi bia roboters. Leu il contact persunal aunc impurtonts. Ils pazients han plascher dallas visetas dad Anuk ad ella gradei. Cu tgi chi ha auter plascher lu ans automatisch è plascher persuls. Ed aschia va Anuk d'ina viseta tella proxima. La damonda ei uss, sch'ella less turnar in gi per luvrar cheu. Forza, also quei jeu san buc. Sto mirar. Yeah. Abbiamo di un temps. Ad il Ryan, lez ha un program senza il bab oz. Cunquei che ella seigi da futur en ina gronda interpresa, hai aunc ina massa auters affons cheu sin viseta. A tge che quels fan tuts ensemen ves'ins lu pli tard. Co tar nus en Svizra datti in sistem tot special scu ch'ins so emprender in mastregn. Tot tenor tge per in mastregn ch'ins vot emprender, ins sto ins far emprem in emprendisadi. Quei è in sistem chi dà betg uschè bler e scu chi ch'el funcziuna precis, quei vurdains nus ensemen. En Svizra ein ins fetg loschs dal sistem da scolaziun professiunala. Quei ei igl aschinumnau sistem da scolaziun dual. Pertgei mintgin ha la schanza da surgnir ina buna scolaziun che vala en l'entira Svizra. A per che quei ei pusseivel vegni mez peisa sin duas caussas: la scolaziun e la lavur practica. Mirein sin ga co quei funcziuna exact vid in exempel. Suenter la scola entscheiva Matteo in emprendissadi. El vul vegnir scrinari. Durant igl emprendissadi lavura Matteo en la scrinaria e va in di l'jamna a scola. Lavur practica a scola, quel ei aschi numnau sistem dual, a quel funcziuna aschia. Tge che Matteo e tut ils emprendists emprendan en scola vegn decidiu dal stadi, els cantuns e las uniuns da mistergners. Aschia esa reglau ch'ins empren en l'entira Svizra il medem e che tuts han la medema savida alla fin d'in emprendissadi. Duront la lavur ha Matteo l'entschatta pintgas incumbensas nua ch'el empren la basa dal mistregn tocca ch'el sa far entiras mobilias. Duront quellas lavurs vegn el sustenius dal schef ni d'in instructur ella firma. Impurtont ei ch'el sa luvrar sur sesez ed emprender tut quei ch'in scrinari sto saver. En scola ha el roms che han da far cun siu mistregn sco per exempel quen, geometria, fisica, denton era roms nua ch'el emprend da far la declaraziun da taglia ni da scriver endretg annunzias. En fatschentas sco en scola sto Matteo dumignar examens e saver entginas caussas. En omisdus loghens sto el far bunas notas per astgar far suenter quater onns agl examen final. Tenor il sistem da scolaziun dual ha Matteo dus examens. Ina ga vegn miserau co ch'el lavura, poi agl examen practic e per l'autra sto el far in examen a scret, poi agl examen en scola. Cu che Matteo ha dumignau cun success els examens finals, ei el scrinari diplomau. Quei diplom vala ell'entira Svizra. L'idea davos quei sistem ei che tuts han la pusseivladad suenter in emprendissadi da sescolar vinavon e dad ir a studegiar. Ie, nus ischans ussa co sil stand dalla Ems Chemia e Rahel muossa ussa nus gist in experimaint che ch'ins sa schon uschia tot far. Che vess schon in ur un po coloro. Ir da quels tals experimaints al Ryan fatg durant ils sis dis da lavur cur che ui, vesez co e i dat propa ina massa da far. Er uschè insatge sumigliaint al Ryan fatg cur ch'el è sto l'idea di futur alla Ems Chemia ensemen cun oters uffants durant il di. Cun manti da segirtad astgan Ryan e tschels affons che han era cumpignau lur bab oz tuccar ein sezs ad empruau. Sco che s'auda en in'interpresa che producescha products cun chemicalias astgan era els far experiments el labor. Co vaia mess aint quel alcohol co? Se vaia, also ins pudeva metter aint ün po calor sch'ins leva. E ins stueva metter aint quel Braxlösung. Lo davi quel schleim. In mineral natural per in experiment insomma buc malsegirs. A saver turgiar sez vid las atgnas creaziuns plai a Ryan. Perché ch'ins ho adegna uscheia far experimaints ed adegna cattar nouvas chosas. Brennsprit, haben Sie vielleicht auch schon gehört, braucht man zum El mund dalla chemia datti bia d'anflau, a mintgaton fai ei pum. Ok bien, cheu ei forsa nuot grad explodiu, aber quei cheu ein era reacziuns chemicas. Mo suenter in gi a Domat para Ryan tuttina buc del tut esser perschuadius dalla chemia. Ja, il less scu schon far quei co per la veta. Enzacò pia. Forsa ein ils chemichers semplamein megliers en envidar chemicalias che motivar scolars per lur job. Ins sto denton era che grev da daventar fiug e flomma en mo in gi. E i dà propa ün'entira massa professiuns e per quels tranter vusoters chi èn forsa anche un po indecis, saja propa angal recumandar da neir a vurdar co ai Future. Els han fin in duman davert. Che fissi sto per oz? Io ti vejo anche una bella sera, faschai gartegier e ciao zusammen. So, hier sto anche Gioco. 3, 2,